Kātahi anō ngā minita nei a Simon Power rāua ko Pita Sharples ka whakarewa ake i tētahi mahere rautaki hou hei aukati i ngā mahi hara. Me te aha, ko Ngai Tātou tērā kei te kōtihitihi o ngā tatauranga kino, nā whai anō te aronui o te mahere rautaki nei ki te tautoko i ngā whānau Māori. Pūrangiaho ana tērā te kitea, ko te puawaitanga tēnei o te kaupapa a te Rōpū Torangapū Māori e kīia nei ko Whānau Ora. Nō reira me whakawhiti atu tātou ināianei ki tēnei o ngā māngai Māori o Nāhinara, ki a Hēkia Parata. Tēnā rā koe Hēkia. Kia ora, tēnā koe Scotty. Nā, tēnei mahere rautaki hou nei, tana whāinga he tautoko i ngā whānau Māori kia kore ai ngā tamariki e taka ki te raruraru. E whakapono ana koe mā tēnei mahere rautaki nei, ka tutuki tērā whāinga? Ā, ki ahau nei, pai ake tēnei mahere i te waka tūroro kei te taha raro o te, o ngā tahataha, nē, kia whakapakari ai ngā whānau, kia taea ngā tamariki te haere i runga i te huarahi pai ai, e, e tautoko ana tēnei momo mahere. Ka mutu, ka riro mā ngā ratonga Māori tēnei kaupapa e kōkiri, engari, ki te kore he pūtea e kore e rewa ake, nē rā? Ā, ka tika tērā, nā, ko te mahi mā te kāwanatanga, ā, te rapa he pūtea hei tautoko kia rere tēnei manu. Mm. Hekia, kua hiki te whare paremata ināianei mō tēnei tau nei. He aha te kaupapa nui rawa atu o tēnei tau nei kua tutuki i a Hekia Parata? Ā, nui ngā kaupapa, Scotty, engari ko te, ko te tino kaupapa o tēnei tau, ā, ia wiki, ia wiki, ia wiki mō te roanga o te tau, ko ngā mahi i runga i te kōmiti hei tautoko i te ture hou mō te āhua, arā, ko te Emissions Trading Scheme, ā, kia taea hoki te uru atu ngā kaupapa Māori, ā, ki roto. Nā reira, he mahi nui tērā. Ā, i roto i te Whare Pāremata. Engari ko tētahi atu āhua whakahīhī ahau mōku mō te whakataetae pahikara, mō te huri noa i te roto o Taupō, ko oti e mātou ko aku tuākana taina, ā, tāku ko ngā 40 kiromita, he mahi uaua tērā, engari ka oti pai. Koia kei a koutou, Hekia, koia kei a koutou. Ka mutu kei te aha koe a Ngarangi Whakatā me te Kirihimete, te tau hou, era momo hararei katoa? Ā, ehara i te hararei ko taku kitenga, nō te mea he nui ngā hui ā-whānau ki te taha o, o taku hoa rangatira a Wira, ki tōna whānau ki Rotoiti, ki Whakatāne, ki te whānau Apanui, ā, ko tāku, he hui whānau kei Dunedin mō te whānau Parata. Nā reira, he nui ngā, ngā mahi a te, a tēnei wā. Hoi anō, Meri Kirihimete ki a koe, otirā, ki a koutou katoa e whakarongo mai nā. Kia ora rawa atu koe Hekea, te tūmanako ia, kia manaakitia tonutia koe e te runga rawa i roto i ngā hararei e tū mai nei, kia kite ake mātou i a koe a tērā tau. Kia ora, Kia ora tēnā rā. koe. Mihi Kirihimete.